Rodo hamilison na yung pasaton ulus. Parhitiad dolay. Polan mangulus di daging mu don. Anggo mangulusi protodemu dewa tama na mangulusi. Las marohanilay madam majalu uluson. Musik. Iboto ni Ela nami. Dison upasaton nami ma dalam nitang yang nami tu debata ulus nagajang pitoro rabu ulus na hapal. Anggiat magajang umur muna hafal nang pendabotan muna torop nang pinompar muna. Saat masulu saat matiwot yan garas upasahat hami ma uluson. Saat ma mutumang gawian saat nang tupar horasan. Musik. Jadi dison jamu buru ni pamurun nami Roma buru nami pasaton ulos sutiapang dia halu jamuna itu tu saya tuhat nama masuk hamuna tuaka arena mengihut asa dapok ma songon nado ni situ tua asa saat ni solo main na saat matubatian saya sahat mahamuliling mangulu sahat di panggabean, sahat di parhorasan. Musik. Matutu. Musik. Dison jong dohami boru ni hula-hula nami si haloho si lehi sabungan nengro pasahaton ulos nah hafal si torok rabu tuhamu boru ni pamurun ni hula-hula nami raja si mangusong sonak malela mangulus si badan mangulus si todimuna maon ala yang guna masuk tuhat tado songon ni dok dina tua-tua inggir-inggir tiko belum nai rata-rata hata tangiang hata pangidua marhito ulos solong naneng pasahaton nami saya pasa utama amatan nomor 2 di bata musik. Paran nepung nami si haloho si sabungan pasaton ulos nagajang si torok rabu tuhamu asa dapok ma songon niro ni si tua-tua tinaba ma sa pinur ditobba ni si marhora-hora saya ma torok mahamu jala mariur lamar sangap jala mamora Matutu raja nami. Unang jom mundur.
tema Raja. Diamu boru nami salinai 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 boru sile sabungan salai unang jomulak boru sile sabungan unang jomulak salai salinai boru sile sabungan Betua berlingkungan ni si borok. Di batado si leo tua, sa luhut na mahita di parorot. Musik! Musik! salai salai Alani hami peneng pasawat tami ma songot tadda ni lasni rohanami tuhamuna songon ulos nagajang nakingan songot tadda mon sai ditupahi di bata nomor tua ma akka naniuna ni tangamuna sudena hita saluhuna asa tio main na tutu ai ni sumur gajang ma ai ni bodar si gajang umur mahauna pariban ni hasuto dison lumui ma si torop akka pinopar music. duduk. Kedua tu kedua. Hey, goyang. Iya.
selebrasi doh dengan basana di hita boy hita marpungu apala di tikion di pesta pamasu-masuan ni helanami nang doh boru nami apala di tikion di hamu hasuhutan na dua bola pihak himangut sonak malela nang dohot hihaloho hilahi sabungan di goko jauh-jauh muna tupungwata pungwa silahi sabungan nadong di Palembang rodo hami mangadopi gokot doho jauh-jauh muna jadi da pola gajang be abang dohonon nami hata tu hamuna anggia matu hata pasato sudah kahata nak pasu-pasu nang ni pasak ni akan nang jumulu pasaton si dohonon nami tu abang nami doho akang buru nami di son dokonon nami ma tio ai ni sumur gajang ai ni tiwai ni sumur gajang ai ni bodar sasi gajang umur mahamu abang tua kaari nang ro jala sitorok pinopar huhu di pasu-pasu Tuhan dihamu helanami nang doho boru nami apala di tikion doho dohami punguat silahi sabungan nadong di kota Palembang marlas ni roha di pesta pamasu-masu muna naung majalo pasu-pasu pardonga sarepeo kamu nakiningan di bagas joron itu hata na pinasaha ni na posona di gereja ima baik kamu na hata pasu songon dasar pondasi ni na lau madalaton rumah tangga ne baru tuaka ari na engro dalado konon nami ama dihamu ama kelanang doh di boru nami asanggia mahamu tujuan neario dililiti dormuna jala tubuh madihamu anak nang doh boru tu waka ari nana engro jadi di pesta pamasumuna dapala di tikiot doh hami silahi sabungan marlas ni roha jadi tangyang nami tutu hata anggia matok-tok kamu tujuan narion gabe keluarga biar mida tuhata jala tok-tong mahamu gabe sada keluarga nasi na biar mida Jehovah jadi di son pasaton nami do ulus sapunguan songo tadda ni holong nami deletang yang nami mon helado di hoboru nami asa anggia tuak kaari na dang ro di pasa Tuhan ahan na pinarsita ni rohamuna tuak kaari ari namangihu jadi tung otipe nahata nahu pasahatami tuhata nama napasahatoni tutonga-tonga ni keluarga muna babutima musik Betahita bersingkat tujuh
songata lumuima di tonga-tonga ni Tuhani. Dohono ma songonai dokona tua-tua Tuhamu. Adora duka patugu-tugu lebu. Adora titi patugu-tugu orbo. Saya sarmatua mahamuna. Dihalangi akapahopu. Sahat tunamar nini. Sahat tunamar nono. Tutu. Di pengantin baru bere kami ucapkan selamat menempuh hidup baru. Pesan sudah banyak diterima. Yang kami tekankan kiranya apa yang telah diaturkan dipertahankan keluarga ini, jangan bercerai kecuali karena kematian. Ini yang perlu saya katakan. Jadi songonai tua dokon nami dotu bere nami. Dakani harirang peak di tongan nionan. Badan muma naso jadi sirang to di muma si gom-goman. Tutu. Binati hujur di topi ni tapian. Tu dihamu mangalakang saya tu sima ada potap parsaulian. Tutu. Tubuh lalak tubuh si koru di dolok ni purba tua. Tubuh anak-anak tubuh boru mahamuna. Dongamuna satu nasari matua. Pasaton nami maulos tuhamu bere nami di son. Kono ma sahasa ni solu saya saham matu betean. Leleng mahamu mangulu saya saham matu par kabian par horasan. Terima. Tutu. Musik. Kamu par musik nami. Baik kamu nama Ede si kacang koroke Ibu Tima. Kacang koro. Si
sa tuna sa matua, horas be mahita, jalaleleng mangolu. Tu pahopunami, pengantin, selamat menempuh hidup baru dan selamat berbahagia. Anggia mahamu, si tiruot di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, halomuam manang di adopan ni Tuhatta. Gatini tibuamu, tubuhan anak doh tubuh boru. Gatini tangyang nami dohonon nami mamarhiti hatani, waputa si jolo-jolo tubuh, asa hauma namar tangga-tangga, denggam may gadu-gaduan. Hamuna umar rumah tangga, ikut denggam mahamuna, masih ajua-jua. Asa tubuh masalak mangiu si koru di dolo ni purbatua. Tubuh badi hamu anak doho boru, dongamuna saha tuna saur matu. Saha solu saha matu botean tohome di rodang di bulan. Leleng mahita mangolu, saha matu parhorasan, jala saha ma tu panggabean. Songoni ma hatanami bek kamu ma amang edenami. Jadi kepada pengantin Bapak kami Grace dan Tabias, selamat kami ucapkan kepada kalian. Selamat menempuh hidup baru. Semoga apa yang kalian cita-citakan cepat tercapai dan terkabul. Tapi ingat, setiap melangkah andalkan Tuhan di tengah-tengah keluarga kalian. Amin, amin. Itulah yang penting kamu ingat dari tulang. Jadi seperti upasa yang mengatakan kepada kalian, marhata makiyah-kiyah ya harangan sipolha. Sahatan namin syariah asediar ibagas rumah tangga. Matutu. Tubuhan sanggar dohor bani luhutan.
tubuh ma anak pakon an boru na pintar hasoman na siam dada parsuhudan. Oi matomon. Boras sabur-saburan ibuan hubingan pasu. Horas mahitahaganuban sa itu paki Tuhan na bata. Matutu. Jadi hubani na siam musik nami. Alami John hanami margada manik don na rohi John. Hasimalungun ben na siam ma tortor simalungun Sita Lasari.
Siska, do tantena, sian Siantar, sian Cikarang, do Sudea ke keluarga, do Surabaya, untuk melihat acara pernikahan Tobias dan Siska, yang mana Siska ini adalah bere kami yang paling siakangan. Semoga jadi keluarga yang paling berbahagia di perantauan, dapat rezeki dan keturunan yang baik. Untuk Ito kami juga, Ito kami sehat selalu, sukses terus dan lae. Semoga bertambah kebahagiaan sekarang dan di masa yang akan datang. Tuhan selalu memberkati kita. Dan begitu juga IBBR kami semuanya dilindungi Tuhan semuanya. Seperti kata upasa, riburni pakat mah tu riburni hotang. Saya tu dia mahita mangalaka, saya dapat mah kapasamotan. Batutu. Sita Lasari. Sita Lasari,
Pamas-masuan ni gelekta apalai tikion. Jadi ope di lasni roha muna sedarion nado dohami lasni marlasni roha alani tegaso hupasatami pegajak kami hadas kami alai sodo apalah hula-hula muda siap bangka parjulu mabina sahat. Mulate. Dia mulai dol itoku dapola ganjang ate hatatu kutuhamu jadi sehat mahamu lam ganjang umur hamu saya sehat mahamu susah matua untuk Tobi kenal sama tulang nah, ya kenal lah untuk Grace salam kenal dari tulang dari Bangka
Sudah banyak nasihat untuk kalian berdua. Harapan tulang kalian menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Selalu berbahagia dan juga cepat dapat momongan. Yang terpenting andalkan Tuhan dalam setiap kegiatan kalian. Jangan pernah tinggalkan Tuhan dalam keadaan apapun. Mungkin itu tambahan dari kami. Oke, terima kasih. Jadi langsung mau lala, so naidok ni si tua mau pasat tami, balik tang mapagabe, cuma dokor si doan. Arimuma gabe ala naung. Aliat dorak so kudu tihami pakaton nami jumolo majolo pasahat pakateonon tu anak nami narosa Jakarta. Bema kita. Malihat tema dihita salutna, malihat tema di tuhata. Tu keluarga laedot iboto nami. Malihat pasat hita tu tuhata. Sekali lagi selamat tu laedot itu. Karena sudah membawa anak kita bere kami hari ini, mereka telah diteguhkan Tuhan di depan Tuhan dan di jemaatnya menjadi keluarga yang baru. Selamat buat Lai dan Ito, semoga terus ke depan Lai dan Ito tetap sehat, panjang umur, dan terus Tuhan kabulkan semua doa-doa pengharapan Lai dan Ito. Secara khusus untuk bere kami, Tobias dan Grace. Jadi di sini datang tulang Roro Lubis. Kami mengucapkan selamat buat kalian berdua sudah menjadi keluarga yang baru. Kalau orang tua kita sering memberikan nasihat. Inti langgengnya sebuah keluarga itu ada 3. Yang pertama adalah keterbukaan, yang kedua komunikasi, dan yang ketiga saling mengampuni. Tulang di sini, tulang Lubis percaya bahwa kalian akan menjadi keluarga yang saling mengasihi, terbuka, berkomunikasi dan saling mengampuni. Dan ingatlah bahwa kasihlah perekat dari segala sesuatunya. Dan biarlah kasih yang menjadi perekat bagi kalian berdua. Laus duti hamuan non, du nasi.
mauliate marihita terlumo bima mauliate mari Tuhan. Di ulot tasadarion. Di son nungaro hami di kokor jojo muna. Hula muna dohot tulang suhu muna si majutak si tolu sadaina rap dohot buru. Alani adorakso sahat tuhami lau pasahaton akahata pasu-pasu mangidiot tutuhat debata perjolo mau pasahatu angkiku naro siapa kabaru. Buat di tanah marongat tubuh nadi pale baksa saya ada maita. Oke, jadi sonari pinasa manaro sian pekabaru do takkan asian dua perjalanan Jakarta pinasama. Horas mauliate ma dituatta di nama dongani ulota di bagasan sadarion boy mardalan dinggan dilas niroanami dihamu lain nami dohot iboto nami obar tugokon do jo muna bison jongjong dohami hula muna nama kalason ginang ojak pardongan saripion ni bere nami dohot boru nami siap bagas joroni tuata marnite daposona anggiat matutu gabe keluarga na berbahagia bere nami do boru namion gabe sitiruon jala gabe keluarga nama bainlas roha disalut keluarga jala mabes sangap disalut keluarga dibagas goarni tuhata. Jadi lae dot iboto nami tangang nami tuhata anggiat ma dipasu-pasu tuhata amu di leon hai pason jala di leon gajang ni umur di laiku do ibotoku jala di leon di hamu tiurni pacarion tuari namang yud ope di hamu na dua pere nami dohot boru nami horas ma di hamu na dua bere dotto boru Parjolo sahali dodok kami ma selamat berbahagia ma di Amuna 2. Selamat menempuh hidup baru. Jadi dison rodo hami tulang muna nama kalason nang ojak pardongas saripion muna di bagasat sadarion siap bagas joroni tuhata marhite naposona di partikiron rodo hami dison dalan nami dison ibok kami do songo parbueni holong nami ima ulos nagajang ulos sitorop rambut dot ulos nahapal dalan nami do tong mangido tuamat ta martua debata saya gajang ma barita gabe gajang barita horas alau begon ni tulangmu tujuloan arion sitorop pinopar mahamu jala di papal di batama diamu holong ni roha do dame sian son siak guarni tuata Yesus Kristus. Jadi diamu na dua berenami dot toboru nang pola gajang be donon ni tulang muna di son nunga gajang dakin hata si paingot tuhamu hata kata-kata nasihat kalian peganglah itu. Kalian laksanakanlah di kehidupan rumah tangga kalian. Jadi harapan tulang buat kalian berdua ke depannya ya. Jadi di dalam membina rumah tangga tetaplah kalian senantiasa berpengharapan kepada Tuhan. Tetap mengandalkan Tuhan di dalam setiap langkah kalian agar keluarga kalian tetap senantiasa diberkati dan penuh kebahagiaan ya. Bere ya sama inangnya. Jadi songoni majo hata siak kami hula-hula muna ditabai abang mak. Gabi majalah horas majalah gabi. Dihamu lain nami songoni nang iboto nami takas songon nang idokon ni anggik kunakingan. Muliate mari Tuhan boy deng gambar dalan ulaunon.
terlumowi ma dihamu akan marangki di ulaunon. Alani dohonon nami matu itoku doho laikku. Hausi martulu ma ditobak ni panaparan. Leleng mahau mangolu sai luhuk ma dihadiangi akka paran. Matutur. Jadi itu berekku do iwo borukku. Ate molo nang riko diho akka hatapuda tu jauh mahoro ate. Rohamu tu jabu terlumoi ma di borukku. Baru songono nam romamu tu jauh alai dohonom ma. Napuran ni persuburan ma tu gabir ni sitapongan. Tok mahamu na dua sauduran jala masih haolongan. Nikijang marirang di to rumah panggunggonan. Badamu na suja disirang todimu masih gonggoman. Giring-giring matu gosta-gosta tu boras ni sikoru. Sai tibu mau mengiring-iring maropa-opa dianak dohot boru. Matutur aja nami. Sasa ni solu sahak ma tu botean toho di rodang ni bulan. Sahat mamu leleng mangolu sahat tu parhorasan sahat tu panggabian jala toktong diramoti Tuhan. Noaik pe naik pasaton nami ma ulos tuhamu ulos nagajang ulos toro rabu asa marsitahod deh asa gajang mau murmu sitoro poparan jala toktong di pasu-pasu Tuhan. Noaik pe permusik ngami. Aha. Pasu-pasu kami ali Tuhan. Permusik ngami baik kamu maju. Sampai 50.
Oke, puji Tuhan karena berkat Tuhan Yesus kita bisa melakukan acara ini mulai dari proses pernikahan sampai proses adat anak kita dan buruh kita. Pertama-tama saya banyak-banyak mengucapkan terima kasih kepada dongan tubuh kami yang sudah mengurupi, madongani, maulaun, mulai dari proses marata sinamot, marure dingding, dok proses martupul, pamasu-masuon, dot acara ulau sadarion, itu pesta adat. Kami banyak atas nama keluarga Desi Aloho, Bapak Siska Boru Morbo, sobaku dongan tubuh nami, udah Bapak nami, anggi nami. Terima kasih banyak. Semoga Tuhan Yesus memberi berkat dan karunia atas pertolongan yang diberikan kepada kami. Kami tidak bisa membalasnya. Terima kasih. Begitu juga kepada boru kami, boru Sialoho yang begitu tidak halanya membantu kami mengurupi kami marobas, dok bere nami Sialoho, dohot boru silai sabungan sekota Palembang. Kami banyak-banyak berterima kasih kepada Punguan Silai Sabungan sekota Palembang. Semoga Tuhan selalu memberkati kita semua, kita dipertemukan dalam sukacita di kemudian hari. Hula-hula kami juga yang mendahului kami pulang, mungkin banyak urusan, yaitu hula-hula kami Rumorbo. Kami banyak juga mengucapkan terima kasih. Semoga Tuhan menyertai kalian di dalam perjalanan. Begitu juga tulang sud kami Damanik, tulang robot kami. Terima kasih banyak tulang, sobaku tulang manulang, dangtar balosami, natar bayan muna tuhami bere munaun. Sobaku tulang mulia hati gudang, semoga Tuhan Yesus memberkati tulang. Begitu juga dengan hula-hula kami pengamai. Dan saya minta maaf, mulai perkenalan sampai hari ini, mungkin banyak cara, tata komunikasi saya yang kurang begitu mengenal kepada lain. Maaf, sobaku lain, ampuni aku lain. Aku akan melakukan lebih baik daripada yang sebelumnya. Yakinlah lain. Terima kasih laiku. Semoga Tuhan menyertai lain dimanapun lain berada. Ate itu. Terima kasih Tok ya. Terima kasih. Begitu juga kepada helaku Tobias. Titip boru bapak ya. Boru tulang ya. Kasih dia seperti ngasih dirimu, seperti itu aku ya. Aku yakin begitu lama kalian berkenal. Ada apa-apa kontak tulangnya. Ya bang ya. Terima kasih banyak. Dadah bololoho. Jangan nangis lagi loh ya. Ya. Maloho inang dah mengaju sebetua minang dah. Nah, udang ngerom dah. Jangan sikit-sikit ngadu papa. Gak baik ya nang ya. Dadah. Tambahin udah dulu. Terima kasih. Shalom. Selamat malam untuk Bapak Uda, Bapak Tua, Tulang, Opung, Abang Boru, Namboru, Kakak, dan semua keluarga besar Sihaloho dan Silahi Sabungan di Kota Palembang.
Rabu Muli, dan Muara Enim. Terima kasih untuk dukungannya kepada saya dari bentuk terkecil hingga kontribusi paling besar yang tidak mungkin bisa saya balas. Tapi saya doakan, saya bawa dalam doa, kiranya Tuhan yang memberikan berkat berlipat ganda untuk semua keluarga besar Sihaloho dan Silahi Sabungan. Saya juga berterima kasih untuk keluarga besar Rumah Horbo, Tante, Tulang yang sudah jauh-jauh datang. Terima kasih untuk supportnya. Untuk seluruh keluarga besar, untuk seluruh orang-orang yang menyayangi saya dan keluarga kami. Doakan kami supaya saya juga Bang Tobias bisa membentuk sebuah keluarga yang bisa diandalkan, dibanggakan oleh kita semua, terutama di hadapan Tuhan. Untuk Amang Simatua dan Inang Simatua, terima kasih juga untuk dukungannya dari hal yang terkecil hingga sampai hari ini kita boleh melakukan adat nago. Semua berjalan dengan baik. Ajar-ajari saya Inang, Amang, apa yang kurang, yang bisa saya perbaiki untuk keluarga kami, keluarga kecil kami nantinya, agar boleh menjadi kebanggaan juga untuk keluarga besar kita. Itu saja dari saya. Papa, Mama, Nang udah, sehat-sehat ya. Iya Nang, iya Nang. Terima kasih. Jago do boru Sihaloho bah. Puji Tuhan. Katay maita, horas madita salu na. Parjulu sahali, mandok. Oleh hati madita tu tuhatta pardinggan bahasa. Jala siala asirohana, ilayad dohaye paso tuhita. Mardalan do dengan ulaun sian pamasu-masuhon sa tu na ulaun ada nago na pesta bornginon. Tu bapa do oma ate. Terima kasih banyak atas perjuangannya, atas dukungannya, dukungan moral, materi, sedangkan sampai di umur ini bisa menikahkan saya pribadi, sehat-sehat untuk kalian berdua, bisa marpahupus ya anak, marpahupus ya buru, lai per Pontianak, ate itu kakak, mulai ate di Hararomuna, oke. Tu Namburu, Amang Buru, Stephen. Terima kasih Amang Buru, Namburu atas kedatangannya dan kehadirannya. Udah par Bangka dan udah par Jakarta. Terima kasih udah atas kedatangannya. Doakan kami, keluarga kami ini bisa menjadi keluarga yang ditiru dan diandalkan dalam Tuhan. Tulang. Ate tulang. Nah tulang. Nasya Medan, Nasya Pekanbaru, Medan, Bandung, Jakarta. Tante dari Kisaran, dari Jakarta, dari Medan. Udah dan Inang Uda yang dari Palangkaraya. tulang Grace Opung. Makasih banyak Tulang atas kehadiran di pesta kami ini. Doakan kami menjadi ajar-ajari kami, keluarga kecil kami ini, biar bisa menjadi keluarga yang ditiru dan diandalkan. Oke.
Untuk Amang Boru, Namboru juga doakan yang di Palembang. Maliate di ngaiho basiamu ulon nami. Bapak tua dok, bapak udah nadong di Palembang. Dok sonak malela na di Palembang. Maliate mak. Wata mangaramoti hita. Amin. Oras. Alai di tikion dohon nami tunggu dang mau lihat nunga gajang partikian nabi nasahat muna laho makubasi ulau tahun berdala dohon dengan dang alani gugu nami alai alani dengan debasa muna ro di pakuling itu hatta hamu disosoi gabe boy marture tukpe naung lan botari hita sahat di tikion satu hatta majol hamu balosna di pargugui akka nani ulamuna tu joluan nyarion songoni manang tu hamu hula-hula nami Raja Simajuta tulang nami, Raja nami, Raja Bolon. Tunggodang mau lihat upasat tami tu hamuna. Di haroromuna, di bagas tangyang muna, anggiat ma salut akka pangiduan dohot tangyang munai, marparbue di patulis tu hatta, pakilalawan nami tu hari marsugut taduan. Di namulak kamono setongan di bagason. Tu hatta na mga ramoti di perdalanan. Songonima secara khusus, nakin nunga didok anak niba. Anggiku dokter spesialis narosian Palangkaraya sangat luar biasa bagi saya adik ini di bagas rohanami alani sipata berpikir rohami baru benok kutulekon alai tahamu lihat hama atau nang baudah masih tangyangak kita saya tua karimar sugut taduan pos rohanami akai anak kotaon omma nagabe muse mempererat akka partodongota ido di prinsip nihami. Mari kita jadikan anak itu menjadi penyejuk bagi kita sebagai orang tua. Ikon marparbui nasida gabi pasu-pasu tuaka haha anggina tuaka na tua-tuana tuaka si solhot. Kirim doro hatta. Tawani manang tuleku par PTTL. Atele? Ya. Di biga-biga bulan nonton tuh kita masih sedang adaptasi. Terjaloroha di Habibe dagam do gudang hahurangan nami. Mari kita saling memaafkan. Mari sejak hari ini ke depan akan kita berharap sukacita dalam kebersamaan. Roh Kudus dari Tuhan kiranya yang senantiasa memelihara hati dan pikiran kita. Sehingga kita juga layak menjadi contoh untuk anak-anak kita. Molo dibere kita merdus ni roha. Molo dibere kita sadar rohata. Pasti, oh bapak aku, mama aku, mertuaku layak untuk aku contoh. Jadi pos rohanami saya marparbue ma par saurata di bagasan sadarion. Dinamula kamuan non sian tongani bagason tutongani inganat tabi di bagasan hahipasod di ramoti tu hatta gok akka pasu-pasu marpakiri mo kita akka silas ni rohamu setuari na mangihut parbue ni ulauta di bagasan sadarion. Maradu suri teh na sotar guari hami teh amang raja inak sori pada sikokma las ni rohatta sahalinari hudok kami molo tungadong na hurang lobi pabahenan nami kami songon suhut bolon mangaju hamu say tuhatama na mangalehon pasu-pasu tuhita saluhutna asa jupang ma hata nina tua-tua na mandok nok 10 pitu main na jumani 10 alu panggabean parhorasan naung pinasahat niya kamat taraja inat tasori pada wapu hami mai martongani jabu. Matutu. Aik berjulak-julak, julak-julak nai di bahet tu tabu-tabu. Hata nauli hata panggabian saluhut saitu hattama nama masu-masu. Sahat-sahat di solu, sahat matu bohtean, toho di rodang ni bulan. Nunga sahat ulah tomar daladok dengkat di bagasan las ni roh ada kurang mananga. Pasipuli ulah ton di bagasan las ni roh tapoduk marohata martamian maita. Alai Tuhan di bata jahuba amanami. Mauliati jala pujon nami maho sianasa rohanami. Tung godang alai Tuhan lasni roha olo polop sobau nami tu adopamu. Di bagasan arian sa di bagasan tikion. Di pangaramotion dudo panuturiom alai Tuhan. Mardala do lasni roha di bagasan pesta ujuk nami. Songoni alai Tuhan nang ojak ima rumah tangga dari baru di
saluhutna anak ni huriam bere nang pahupunami di bagasan tikio tutu hodo na pasoton jala hodo nama masu-masu jala hodo le Tuhan nama ringan di tonga-tonga ni keluarga asa toktong keluarga na turut di bagasan lomoni roham marhite panupahion ni hatam songonia le Tuhan gabe keluarga na berbahagia keluarga na terpasu-pasu jala marsikop oleh Tuhan di ulaun sadarion taripar salukna ditangiang ni nama kaholongi nasida do dihata pasu marhiti lasni roha anggia tali Tuhan dihabata honami nahulau kami di bagasa tikion tahu pasangapong guarmu jala pasu-pasu di bagasa kami unak kami le Tuhan di bagasan haurangan ale tok-tok kami le Tuhan di bagasan pangaramotyomu jala tok-tong pujan nami denggan ni basam doh lasni roha nami maradopon salukna pandonganyomu pangurupyomu mauliati maha sobanami dialo pamwale Tuhan homa tok-tong na mangaramuti daging dagtu dinami lumobima di lamang lausi bornginon asa tok-tok kami le Tuhan marlas ni roha tu joluanon marhite asi dot holong ni rohamu asi ni roha ni tuata Yesus Kristus do tolong ni roha ni di bata ama dohol parsauran ni todi porbadia ma tok-tong madongani hamu tikion ro di salili nililingna amin horas madita hula-hula nami si haloho silahi sabungan di ulautta di bagasan sadarion rohami pasahaton si panganon natabu tuhamu songon napasangapok kamu raja ni hula-hula nami jala mangido tangiang tuhamu asa denggan partuturot tu akar na mangyu lumobi tu anak dot paroman nami molok tuk songono penaboy tarpatu pahami raja nami tuhatta mana manggohi pasu-pasuna matutu jadi ope mangboru rasa matobak nami maulea tema dia mangburu nami nunga rohamu paula une tuhami raja sihalo silai sabungan kami petok manikir tangkan iburu nami ma ubo kami di sona mangburu dekke simudurur dekke sahat anggiat matutu manggudur honak kanulion tabani tangyang nami tuburu nami dot hela nami tarlumubi mahamu namar dongat tubu dekke tio mo namang buru tio maka pasarian tio nang akapangomuan ni hela nami dot buru nami tuar namang yut jala dekke sahat manang pasu-pasu ni debata sahat manang nauli di keluarga ni buru nami dot hela nami songoni nang hamu namar dongat tubu asa sahat masulu sahat mati botian ni tigaras toho mai di rondang ni bulan upa saat hami ma dek kenauli sahat mah tahun tu banggabian saat matu parhorasan uhud ma diramoti Tuhan matutu raja nami jalak kamu mak tapi mau lihat hasian di holong nang pambahe nami tung malo